por lo que estaba pasando. Pues no sé lo que pasó. Primero que todo, estoy asustadísima por los ruidos como algo. No sé si es una persona o una cosa, un monstruo. Un monstruo no debe ser, pero capaz es algo. O sea, esto está grave. Esto está grave. No sé lo que pasó primero de todo y después escucho esos ruidos. Pero bueno, no creo que me tenga que preocupar mucho por esto, supuestamente, pero igual es un poco grave. No sé, tengo ganas de salir, quedarme acá en casa. Pero no, capaz no es nada. Capaz esto es un sueño y solo me tengo que pellizcar. Nada más. Solo hay que pellizcarme y a ver si aparezco en el sueño. Ay, no, yo no estoy en un sueño. Capaz esto es real. Bueno, voy a seguir viendo las noticias. Estoy un poco ocupada, pero voy a ver lo que está pasando. Aquí estamos de nuevo con el canal 21, chicos. Pero bueno, gente, tenemos que explicar esto lo que sería que bueno, las calles ahora están peores. Todo está peor en la ciudad. Siguen escuchando ruidos y nos estamos asustando demasiado. Este ruido está en todas las casas, en todas las calles. Por favor, cuídense. Si tienen una duda, por favor no salgan, solo consulten por su celular o electrónicos. Y si bueno, tienen que salir a comprar o hacer cosas, tendrán que protegerse demasiado, porque no sabemos qué está pasando. Ahora creemos que todo es verdad. Ahora, cada tarde el río está tranquilo, pero por la noche no sabemos. El río tiene olas, sale cosas, hay ruidos, así que por ahora estamos a salvo, pero si escuchan otra vez ruidos, no salgan. Busquen un refugio de su casa o de un lugar, pero que sea seguro. No queremos que nadie salga herido de acá. Parece que es algo que viene de este lado. Estaremos mostrando estas imágenes ahora. Aquí estaremos mostrando el río. Está tranquilo, está bien tranquilo. No vemos nada, pero nada. Pero cuando sea de noche, todo estará quieto. El río saldrá ahí y sombras van a aparecer. ¿Cómo sé esto? Porque yo lo he visto. Y estamos viendo todas las imágenes del río tranquilo por la tarde. Así que todo este es el río. Y por favor busquen un refugio. Si escuchan estos sonidos, solo busquen el refugio. Tapen las ventanas y las puertas de sus casas y cuídense demasiado, porque hay grave peligro en la ciudad de Adotri. Ahora sí me despido por el canal 21. Oh, Cami, ¿escuchaste lo que estaba diciendo la televisión? Tapan las ventanas, las puertas. Estoy muy asustada. No, refugio muy rápido. Tapemos las ventanas muy rápido. Estas ventanas de acá, en el anochecer, lo que haya en esta ciudad de Adotri será descubierto. Tapé la primera, nos falta la segunda. Tapé la otra, me falta tapar esta, solo esta, y no lo puedo alcanzar. Fiu, yo tapé todo. Espero que esta noche, como ahora, esté a salvo.